Нылъёс концертлы дасясько, но сцена вылын репетици карыны уг лу. Отын ву гумыосты вошъяло. Сыномыса вылды соос пасяськизы, ву вияны кутскиз. Ува ёросысь Жужгес гуртысь лулчеберетъя юрт 89-тӥ арын усьтӥськемын, но солэсь азьло ай 10 ар пуктыны выризы. Та дыр куспын нокыӵе выльдон ужъёс лэсьтэмын ӧй вал. Куке но липетсэ тупатъязы, но со туннэ тужгес но сюлмаськытӥсь интызы луэ. Тёп-тёп вазе кык этажъем быдэс юртын. Тани милям самой участокмы, кудаз туж зол вия, соин ик ведраос пуктылэмын. Выж вылэ ву пыӵаса улӥе но ваське, шуэ гурт администрацилэн тӧроез Зинаида Глушкова. Нош татын вань мерлыко ужъюртъёс интыяськемын. Клубен ӵош гурт администраци, ФАП, лыдӟиськонни, спортзал. Лыдъяськон самой калыко инты, ӝытъёсы но, так, лыназе-куазе но калык татысь уг бырылы, кин ке но библиотекае мынэ, больницае лыктэ, ми доры пыро, ӝытъёсы клуб но ужа, спортзал но ужа, спортзалэ ветло, волейболэн шудо, теннисэн шудо. Но таӵе пурысьтам вӧлдэтъёсын, сисьмем укно янакъёсын, куашкась борддоръёсын юрт пушкы шумпотыса нокин уг пыры. Липет сыӵе небыт липет-а, мар-а шуиське со, лэсьтэмын толен да, тӥни со варен гинэ. И со, конечно же, вия ини липетмы. Лэсьтӥськон ужъёс али табере 1-тӥ апреле кутскозы, быдэсак воштозы та липетмес, ми туж шумпотӥськом. Жужгесысь клуб «Культура» йӧскалык ӵектосэ пыртэмын. Соя 4 миллион но 700 сюрс манет висъямын юртын зоремысь мед дугдоз ни шуыса. Шыръям коньдонлы учкисьёслы залэз но выльдозы, сценазэ воштозы, борддоръёссэ тупатъялозы. Соку ини лулчеберетъя юртын выль мылкыдын, тыро-пыдо ужаны кутскозы. Ма ужамысь ӧз но дугдылэ, тани кылем сӥзьыл гинэ выль ӧнерчи кутӥзы. Кыӵе гинэ инструмент борды Денис Ермолаев уг басьтӥськы, ваньмыз жингыр-жин вазьыны кутске. Оло кинъёс но ветло ми доры, нылпиос но, мӧйыосыз но вань. Милям асьмелэн пичи коллективмы вань, кырӟаськом, тани колхозысь пиос лыкто. Соосын кырӟаськом, дышетӥсьёс ветло тани пӧламы, кырӟало, кырӟаськом но, эктӥськом но, мараськом но, оло кытӥ но ветлӥськом. Та мында тани грамотаос басьям ини ми. Кыӵе гинэ ӧвӧл милям грамотаосмы но. Кылем арын нош гуртоос инициативное бюджетирование ӵектосэ пырыськыса, клубе ӵыж выль кык арганъёс но куарая аппаратура вуизы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».